Сар хӗвел йӑлтӑрать тӳпере, шевлине сапалать ҫӗр ҫине, пирӗн туслӑх ҫиҫет чӗрере, ӑшшине сапалать тӗнчене. Чӑвашстан, Дагестан, Чӑвашстан, Дагестан, туслӑх чанӗ янрать, чан-чан-чан. Ҫурҫӗр Кавказ тӑрӑхне чӑвашсене мӗн илсе ҫитернӗ? Ыйту хуравне «Туслӑх йывӑҫӗ» ярӑмри черетлӗ кӑларӑмра тупма пултаратӑр. Вӑл августӑн 19-мӗшӗнче 19 сехетре эфира тухӗ.